Itu nishina mistaken identity karni Naga manu kiman bi dukh kuri kena, itu laga suffer kuri kena ahi ase. Itu khan laga sob kandia laga awaz tu ulaise. Itu incident para entire nation ke shock kuri dise. Aro itu time te Prime Minister of India Narendra Modi aro Home Minister Amit Shah duijon para bi itu tu inquiry kuribo koina promise kurise. Itu time te public khan bi bishi bia lagi na protest kurise. Hoile bi aro Nagaland State Assembly te bi unanimously takhan itu AFSPA tu repeal kuribo lage koi kena takhan resolution kuri kena itu laga kotha tu cholaise. Hoile bi court para ki koise? September 17, 2024 te Supreme Court of India para itu proceeding, criminal proceeding 30 Indian Army personnel laga against te thaka tu quench kuri dise. Aro court para koise AFSPA section 6 te sipai manu khan ke bishi power di na thaka laga, itu laga against te kiba ekta kuribo para laga eku section nai, itu para itu prosecution tu kuribo naparibo, ena kuri na char dise. Funeral tu Oting village te sob manu laga suku te suku pani giri kena, mon bitor te bhangi kena, black flag tu tani rakhi kena takhan loise. Oting massacre para ami khan ke ekta painful truth remind kurise, that even in the times of peace, human lives can be lost to fear and failure. Tu time tu Christmas time thakise. Aro Christmas decoration khan bosti area te bi sob banai kena ase. Sob manu laga bhabna ekta te peaceful mind te thakise. Tai tu ekta mining te kam kuri ase. To tai miner laga kam kuri ase. Hoile bi tai ghor te tai laga loved ones khan thakina, tai tate para kamai na ki loi kena ahi ase. Etu Christmas te tai laga bacha, tai laga maiki, tai laga baba ama ke khushi kuri dibole, nohole bi tai Christmas te bhal para family logote spend kuribole laga bhabna kuri kena etu tai tate tai earning kuri thake na. Dukh paile bi ghor te wapas ahi thaka laga bhabna loi kena maiki bacha khan ke kotha kuri kena tai khan ahi thakise. Hoile bi etu time te tai khan, etu tai khan tu kitia bi ghor ponchibo naparibo koina bhabna thaka nai. Hoile bi unfortunately tai khan khushi para family khan ghor te rukhi na kitia ahibo koina tai khan ke rukhi thaka tu time te naha hoise. Ghor te boha manu bi chinta hoi jaise, ki hoise koina. Ena time te aro guli laga awaz huni kena second time phone kuri sa tu apni la mota tu nai hoi jaise de, apni la bacha tu dunia te nai hoi jaise de, guli para murai dise de. Enaka laga khobor pai kena maiki bacha, nohole bi baba ama khan